Saquen clip de sus promesas para capturas fundables. No mames, Mr. Louis. Saquen clip de sus promesas para capturas fundables. Pinches anuncios. Calidad 480. O a ver, espera. 720. A ver si así. Es que el anterior era 720 a 60 FPS. A ver si a 720 sin 60 FPS. A ver si jala bien. Para probar. What the fuck. Son las 10:32. Humildad God. Acá tienes el capítulo subtitulado español, mi buen Blanc. Sí, pero ahorita lo pidieron en latino. Igual, cuando le demos rewatch a la serie completa, esa sí va a ser completa en inglés subtitulada. Pero sí, pantalla completa. Sí, a 720 sin 60 FPS, jala bien. Ya la hicimos. Ahora sí, ya va a salir muy bien ver la G5 y rewatch. Sí, no es anime para ver los subtítulos, pero me gusta más en inglés. Más que nada las canciones. El viento hoy dará un show. ¡Qué diversión! El día de la fogata llegó. Les voy a ser honestos. Se me hace un poco raro escuchar las voces de las Main Six con la calidad de la quinta temporada en adelante. Se me hace un poquito raro. El día que me gusta cantar. Ding dong, ding dong, ding. Muchos pais aquí habrá. Ding dong, ding dong, ding. Feliz día de la fogata, banda. En septiembre. Aunque bueno, este capítulo cuando se estrenó se estrenó en marzo. Hoy vamos a decorar. El día de la fogata llegó. La perfección no se puede comprar. El día de la fogata llegó. No puede haber ningún error. Ya se rompió. La de Rarity no, la de Rarity por alguna razón no me causa... Por alguna razón la de Rarity no se me hace tan rara como el de las demás. Vamos, Blanc, véanlo en inglés, tiene el capítulo acá mero. Pero ahorita votaron porque sea en latino. Rarity tiene la voz de Pablo de los Backyardigans. No. Hola Starlight, ¿lista para celebrar? Iba a decir que esta era la primera vez que veía un capítulo de Starlight completo en español latino, pero no, ya me vi el de Parental Map completo en español latino. ¿Tu primera víspera de la fogata aquí en Ponyville? Estaba pensando que quizá no lo voy a celebrar. Me gusta mucho la voz que le dieron a Starlight en latino, aunque sí, sigo más que nada más acostumbrado a su voz en inglés. Y de la princesa Clara. Están chingones los edits de Rarity, pero con los audios de la princesa Clara. My Little Pony, la magia de la amistad. Annie Rojas God. Es que le quedó muy bien la voz de Annie Rojas a Starlight. Tiene ese tonito como de sonar un poquito más madura que Twilight, pero... ¿No celebrar la víspera de la fogata? Solo creo que esa celebración es algo tonta. Cuento del día de la fogata. La verdad le queda bastante bien. Tiene ese tonito en el que suena más madura que Twilight, pero... Es un día principalmente dedicado a los regalos A todo esto, ¿quién es mayor? ¿Twilight o Starlight? Creo que nunca se dijo, ¿verdad? y a los dulces, ¿cierto? ¿Y por qué te negarías a obtener regalos y dulces? ¡Es una locura! Creo que lo que Spike quiere decir es que el día de la fogata va más allá de regalos y dulces. Es un... Bueno, nunca se dijo, pero más o menos en el fandom se tiene siempre se tuvo la idea de que Starlight era mayor que Twilight. Tampoco por mucho, pero...
tiempo que se comparte con los amigos y la familia para celebrar un día muy importante en la historia de Equestria. Creo que los ponis lo usan como excusa para cantar canciones tontas y divertirse, no para recordar una vieja historia. Quizá no has escuchado una historia del día de la fogata adecuada. Las edades de MLP ni Hasbro la sabe, eso es cierto. Los unicornios cantaron alrededor de una fogata para luchar contra el invierno eterno causado por los Wendigos. Todos los potros se saben esa historia. Esa historia no. Mi historia favorita de estas fiestas. El cuento de la víspera. Starlight con su opinión menos basada. Esta es la historia de una poderosa unicornio llamada Snowfall Frost, que odiaba la víspera de la fogata. Yo digo que las main six tienen entre 20 a 24 años. Sí, más o menos. Lauren Faust dijo que eran adultas jóvenes manejándose más o menos como por sus 20. Excepto uno. Se decía que Snowfall era casi tan erudita como Starswell el barbado. Casi, pues todos los ponis saben que Starswell era experto en todo, desde transfiguración, calibración dimensional, teletransportación. Ya sé, Starswell era asombroso. Sí, el punto es que Twilight, Snowfall tremenda sim de también era una Starswell. unicornio poderosa. Ella quería ser perfecta. Cualquier otra cosa era una pérdida de tiempo. Bueno, este lote está arruinado. ¡Snowdash! Snowdash era el asistente leal de Snowfall. ¿Qué dice? ¿Qué necesitas? Limpia todo ese desorden. Esos De hecho, esa edad, si las analizas por sus trabajos y vidas, no cuadran para nada. Iba a decir algo, pero luego vi que quien comentó eso es Talonflame. No es que tenga nada contra Talonflame, pero bueno. Si analizas sus trabajos y vidas, no cuadran para nada. De hecho, es al contrario, cuadra bastante bien que sean adultas jóvenes, ahí por sus 20s. La mayoría son independientes, excepto Apuya, pues porque literal su trabajo ya es en la gran familiar, pero todas las demás viven independientes. tontos ponis estaban sonando esas molestas campanas en la ventana y me hicieron perder la concentración. Wow, hay ponis que disfrutan la víspera de la fogata. ¿De dónde habrán sacado esa loca idea? No hay nada que celebrar hoy. La víspera de la fogata es una amenaza. Un día peligroso para toda Equestria. ¿Peligroso? ¡Es asombroso! Es el día en que recordamos cómo los unicornios, pegasos y ponis... Lo curioso es que la voz en latino de Rainbow Dash suena un poco más grave que en inglés. En inglés, la voz de Rainbow Dash suele tener ciertos tonos agudos. Se unieron en amistad para vencer a los Wendigos. Esa tonta leyenda es el problema. Decirle a todos los ponis que cantar canciones y ser amables Este capítulo es arte. todo. Me encanta este capítulo. Es de mis favoritos. Estudiando magia y así no funcionan las cosas. Creo que no estás entendiendo el punto. Trabajo Además que a mí siempre me encantaron este tipo de episodios especiales de Navidad, que son parodias de el cuento de Navidad de Charles Dickens. Y cuando vi este de MLP se volvió no solo de mis episodios favoritos de MLP, sino también de mis parodias de el cuento de Navidad favoritas, junto con la de los Looney Tunes y la de Mickey Mouse, que también me gustan mucho esas. duro, aprendizaje y usar tus habilidades para mejorar Equestria. Esa es una meta digna para todo pony. Pero adelante, si quieres irte a casa temprano, ignora todo el trabajo que tienes y pasa el resto. Sí, porque me acuerdo que en esa parte, cuando Snowfall, como se llame, Snow Dash, la parte en esta, aquí dice genial, y en inglés dice algo sweet, y cuando dice sweet se escucha como que con un tono mucho más agudo. Odio la víspera de la fogata. Todo Equestria estaría mucho mejor si nos saltáramos ese tonto día de celebración. Feliz día de la víspera, lo dicen por ahí. Feliz día de la fogata no me hace feliz. Tanto lo dicen que ya nada significa. ¿Por qué me debo unir si yo puedo intervenir? Todos aman este día singular. De repente canta el remix de Say Goodbye to the Holidays. Es
Well, okay. Say goodbye to the holidays. Con mi magia desaparece. Es un regalo que yo les doy y todo el mundo lo agradece. No habrá un juego más que puedas jugar. Luego When you say goodbye to the holiday. Bueno, Blan, córtala con comparar el doblaje en español y en inglés. Y mira el episodio, por favor. Cállate, Matías. El día de la fogata pues nunca existió. Los libero al fin de estas absurdas fiestas. No tendrás... Comparar el doblaje. ¿Qué mamones se ponen nada más porque uno hace unos comentarios del doblaje latino español? Ni siquiera estoy diciendo nada malo del doblaje latino, no mamen. Nada más dije esas pequeñas diferencias que hay entre la voz de Rainbow Dash en latino y español. No dije que una sea peor o mejor que la otra. Simplemente dije que había esas pequeñas diferencias. Ay, cómo me caga hablar del doblaje porque siempre se ponen de mamones. Uno no dice nada malo, pero ya lo toman como si estuviera a cada rato diciendo, no, que el doblaje latino es una mierda y que la chingada. que ir a una fiesta como esa. Ahora el calendario más corto será. Con un simple día cambiará. Es que te vuelves muy pesado y un poco pesadito y muy detallista. Pero no estoy diciendo nada malo del doblaje latino, chingada madre. Solo estoy dando esos pequeños datos curiosos, como de esas pequeñas diferencias como datos curiosos. No dije, mira, creería tu argumento si hubiera dicho algo como, no, es que la voz de Rainbow en inglés está mejor porque en inglés suele tener esos tonos agudos. Luego, no dije nada de eso, solo dije, en inglés suele tener pequeños tonos agudos que no tiene en español. Nunca dije que uno fuera peor o mejor que el otro, no mamen. Que ya quiero ver. Te despido, día especial. No dudaré con el hechizo. Todos los recuerdos se irán. Mira cómo se transforma Equestria. Ya nadie volverá a decir. No, amigos, seamos inteligentes y Happy tranquilicémonos. Hearts Warming Sea. Después de After today. After today. Salió bastante una buena vez la última termine el parte. hechizo, toda Equestria estará mucho mejor. Y me lo tendrán que agradecer a mí. Un momento. A Snowfall no le gustaba el día de la fogata, así que decidió hacer un hechizo para eliminarlo por completo. Eso me parece un poco extremo. Sí, Starlight. Sí, Starlight. Hagamos de cuenta que no hiciste nada en el inicio de la quinta temporada ni en el final. La pony que intentó hacer a todos iguales, reemplazando sus cutie marks con signos iguales. Es que Spike Chat no se le va Creo que ninguna. Lo que Spike está tratando de decir es que todo pony tiene sus razones para hacer las cosas, incluso Snowfall. Y si continuamos con la historia, puede que nos enteremos de las suyas. Prosigue. Snowfall estaba lista para liberar el hechizo que Spike borraría basado, el día es de que la Spike fogata Chat, para nadie siempre, le gana. cuando una voz en la chimenea llamó su atención. ¿Estás segura que quieres hacer esto? ¿Quién anda ahí? De hecho, ahorita me da curiosidad cómo es la canción de Pinky Express en el latino, porque nunca la he escuchado. Todas las de... No sé por qué, todas las demás de este capítulo ya las había escuchado antes. La de Luna ya la había escuchado. La de Applejack también una vez escuché un pedacito de la canción en latino. Pero la de Pinky nunca he escuchado nada de cómo es en latino. El espíritu de las fogatas pasadas. ¿Te viste la serie en inglés? Sí, me la vi en inglés. ¿Por qué? Porque yo empecé a ver MLP por 2013. Y empecé a seguir la serie. Y como luego tardaba... Jimmy Blanc, prepárate. No más le pedimos silencio, porque pusieron. Más que nada porque en esas épocas se tardaba bastante la serie, se tardaban bastante en traerla aquí al latino. Bueno, creo que de la sexta temporada en adelante ya no se tardaron tanto. Pero igual como uno veía la serie y siempre salía primero allá en Gringolandia y aquí varios blogs la subtitulaban.
Por lo que sí, yo me la vi en inglés. Las primeras 3 temporadas sí en español, pero ya el resto como los episodios los veía los días que salían, me los veía en inglés subtitulado. Y tú y yo debemos tener una pequeña charla. ¿Un espíritu? Yo no lancé ningún hechizo para invocar espíritus. ¿Qué estás haciendo aquí? ¿Creíste que un hechizo como ese no sería notado por otras fuerzas poderosas? Llamaste nuestra atención, Snowfall. Y tenemos algunas opiniones encontradas sobre tu hechizo. Se ve bien cute la Los Apple ya demás con las llegarán 2 trencitas. después. Por ahora solo somos tú y yo. Continuemos. Hay mucho que ver y poco tiempo para hacerlo. Yo no iré a ninguna parte. Completaré mi hechizo. Y no necesito... ¿No dijiste que era porque no te gustó el doblaje en cierta parte? Eso se los dije por cuando estaba en transmisión la 5ª temporada. Cuando la 5ª temporada se estaba estrenando, me dio curiosidad de darle rewatch a la 4ª temporada en español latino. Y todo iba bien hasta que llegué al capítulo de Bats. El capítulo de Flutterbat, en que Fluttershy se convierte en vampiro. Y todo iba bien hasta ese capítulo, porque, más que nada, porque la canción de ese capítulo en latino está muy mal. Ahí sí, de todas las demás, de todas las demás no les tengo quejas a las canciones, pero esa en especial en latino, la de Bats, se escucha muy mal. Y ni siquiera es que esa sea de mis canciones favoritas, pero en inglés suena bastante bien, pero sí en latino les falló bastante la adaptación en esa canción. Necesito una clase de historia sobre el día de la fogata. No iremos al pasado para aprender sobre las fiestas. Iremos para aprender sobre ti. En el pasado todo querías y decidir siempre era lo mejor. Tú crecías como semilla, los juegos divertían y de pronto eres grande hoy. Silencio, banda, pusieron. Una elección. Eso hace quien realmente eres hoy. Tus recuerdos vamos a ir a visitar y ver que tu pasado dirá. Qué cute la Starlight toda chiquita, con su gorrito. Ay, mira lo linda que eras. Parece que no estabas muy molesta por el día de la fogata. Está bien cute con su El trajecito y su tiempo sombrero. pasó, tu Está vida bien cute. cambió. Ve cómo Mírenla, está toda cute con su sombrerito y sus moñitos. Con su traje de marinerito. Lo que aquí verás te va a mostrar cómo eras tú en realidad. Blanc, si te fijas bien, la ropa que usa la Applejack Fantasma es la misma que usa en la boda de Big Mac. ¿En serio reciclaron el outfit? Raro. Raro que hubieran reciclado el outfit si en esas temporadas ya le prestaban mucha más atención a ese tipo de detalles y ya no reciclaban tanto los outfits como en la primera temporada. Luego, para rellenar la boutique de Rarity, ponían ahí los vestidos que les había hecho a sus amigas en el episodio en el que les hace vestidos. Pero raro que lo hayan hecho. Ahorita no me acuerdo si sí es cierto, pero se me hace raro porque te digo, ya para esas temporadas cuidaban más ese tipo de detalles. ¿Qué crees que estás haciendo? Aquí la tremenda referencia que metieron al Harry Popotes. De la fogata, profesor. Dijiste que querías A ver, espera. aprender a ser una unicornio. No había escuchado antes la canción de Starlight chiquita en latino. Se escucha muy adorable. La aula de clases para la víspera de la fogata, profesor. ¿Quién es la que le hace la voz de la Starlight chiquita? Me suena bastante, se escucha bastante adorable, pero me suena bastante, pero ahorita no recuerdo de quién. Me suena de haberla escuchar esa voz en otra parte. Es el Snape de Harry Potter, sí, tremenda referencia que se sacaron en este capítulo, la verdad. Es la voz de Sweetie Belle. Esta la chiquita me da penita. Suena bien cute. ¿A poco la misma Annie Rojas hizo la voz de niña? ¿Ah? Realmente se escucha bastante diferente, ¿eh?
Dijiste que querías aprender a ser una unicornio poderosa, ¿o no? Así es. ¿Y cómo te convertirás en una unicornio poderosa? El que, Trabajo duro aprendí. el que hace la voz del Snake Pony es el mismo que hace la voz de Cranky, ¿no? Del burro. Me suena, a que es la misma. Y usar mis habilidades para mejorar Equestria. Qué cute. ¿Y cómo esto te ayudará a aprender magia? Quiero ser fuerte para detener a los Wendigos y ayudar a los ponis. Esa es una historia tonta que le dicen a los pequeños. ¿No es la voz de Cozy magia Glow? requiere tiempo para aprender. No, sí. Es tu decisión. Aprende a ser Suena un poquito similar, pero no creo que sea la misma que luego le dieron a Cozy Glow. una unicornio poderosa. O juega con tus juguetes y no llegarás a nada. Algo pasó. Alguien te hirió sola y sin saber qué hacer. Triste estabas, solo pensabas y ese pensamiento te cambió. Y fue el instante aunque no lo sabías. Construiste muros para no llorar, convirtiéndote en quien ya eres hoy. Y el hechizo que ahora dirás. Es el mismo que hizo la voz de Asmo de Ben 10. Ah, sí, cierto. El pasado se... Sí, cierto, es la voz de Asmo de Ben 10. Es tu decisión. Sí, Aprende cierto. a ser Más con este diálogo se escucha bastante Asmo de Ben 10. Cierren los ojos. Y sí, con este diálogo es totalmente Asmo de Ben 10. tu decisión. Aprende a ser una unicornio poderosa. O juega con tus juguetes y no llegarás a nada. Sí, cierto, es la voz de Asmud. Pasó. Alguien te hirió sola y sin saber qué hacer. Triste. La voz de Snails en latino es la misma que la de Whis de Dragon Ball Super. Y ese ¿No mames, en serio? pensamiento te cambió. No. Y fue el instante aunque no lo sabías. Construiste muros para no llorar, convirtiéndote en quien ya eres hoy. Y el hechizo que ahora dirás, por tu pasado está. El pasado se fue, crecimos. Yo la recordaba un poco más aguda. ¿Cuál? La de Asmud. El ayer te marcó y nada se olvidó. Y eso tu presente dañó. Estuvo bien. Aunque Espíritu, en unos ¿qué momentos se supone que debo? como que sentí que casi le salen unos poquitos de gallos. ¡Ay, cabrón! ¡Soy yo! ¡El espíritu de los presentes del día de la fogata! ¿No quieres decir presente del tiempo? ¡No! ¿Juguetes, muñecas? ¿Quieres un pastelito? Está bien, presentes. Todas esas cosas inútiles en las que los ponis pierden su tiempo. ¡Ay, Snowfall! No es el regalo lo que importa. Es lo que el regalo significa. No significa nada, Pinky. Son solo cosas. Exacto. Algunas veces el pastelillo significa... Iba a decirles otro dato sobre la voz de Pinky en español comparada con la de inglés, pero mejor no porque luego dicen que según me pongo de mamón a compararlas. Silencio, banda. Ahora sí pusieron. Se está trabando un poquito. ¿En serio? ¿En serio? ¿A poco sí se está trabando un poquito? Llegué temprano. Hola, ¿cómo están? ¿Cuál temprano? Si llevamos a más de la mitad del capítulo y nada más se acaba el capítulo y ya nos vamos a la chingada. Significa hola, ¿cómo estás? Y a veces un libro significa tu melena se ve hermosa. Y una bufanda significa... Bueno, una bufanda significa que tienes frío. Eso es muy fácil. No entiendo nada de lo que estás diciendo. Ahora sí, cállense. Mi espíritu de los presentes del día de la fogata timbra. Significa que viene una canción. Shh, cállense. Que Melissa Gadión era de las que mejor cantaba en el doblaje latino. Piensa qué harás cuando un olor te sorprenda y tu corazón hará que sientas que el día especial ya llegó. Pequeñas cosas que hacen siempre que un pequeño sea feliz. Un juguete, abrazo, un suéter. Tibatoria, No se olvida jugas, sweater. algo así. Presents always will be presents. Grande o mediano
Es que Melissa Gadeon God era de las mejores cantantes que tenían en doblaje latino. De hecho, creo que era la mejor Melissa Gadeon. Mucho hay que disfrutar. Aquí no sé cómo no estás. Aquí tú hubieras sido muy feliz. Pues el día de la víspera es. Hay más sidra. This is living. Ven, siente el ritmo aquí. Octavia y Vinyl. Cuando das todo es mejor. Después te toca recibir. The presence always filled with presence. Abre tus ojos ya. Siempre hay alguien como tú que te entenderá. The presence always filled with presence. Siempre encontrarás. Me encanta esta canción. La razón de celebrar es que hay que disfrutar. Yeah, the reason to the holidays is quite easily found. And the reason is to be with your friends. And the reason is with... ¿Qué? ¿Sabes que estás imitando la voz de Pinkie Pie, verdad? No es verdad. Entonces, ¿qué pasó después? Bueno, la fiesta está... Esta canción con la de Luna son las mejores de este capítulo. Tengo que rellenar mi chocolate. Ay, está La de bien. Luna está buena, pero es que está muy cortita. Casi llegamos Por a lo que... mejor. Para mí la mejor de este capítulo es esta, la de Pinkie. Ok, estoy listo. La fiesta estaba en su máximo esplendor. Snow Dash. Hola, Mary. ¿Pero qué es lo que te pasa, querido? Fue el ponche de huevo. Ay, lo sabía, le puse demasiada canela. Fluttershy. El ponche estaba delicioso, Flutter Holly. Solo estoy molesto porque una pony se quejaba de lo horrible que es la víspera de la fogata. ¿Quién? ¿Casualidad el Fluttershy. nombre de ese pony empieza con Snow? Y termina con Frost. Dijo que la víspera de la fogata es solo una excusa para tener fiestas. Qué cute la voz y que de todos Twilight en esa estaríamos parte, sí. mejor si pasáramos Esa escena tiempo estaba trabajando bien en cute la hacer Twilight. Equestria un lugar mejor. ¿Cómo crees, Snowfall, que Equestria sería un lugar mejor? O sea, aquí Rainbow es varón. Aprendiendo y usando sus habilidades para el... Te diría que a lo mejor es error de traducción, pero que yo recuerde en inglés también en esta parte Rarity también se dirige a Snow Dash como varón. Si mal no recuerdo, creo que en inglés también en esta parte la Rarity esta se refiere a Snow Dash como varón. beneficio de Equestria. Me Creo que tenemos too. todo lo que está en la lista de Snowfall justo aquí. Creo que una ecuestria perfecta se ve como una fiesta de víspera de la fogata. Ahora sí, banda, se viene canción de mi Luna God. Es que Luna God. Yo también. Me too. Lástima que esta será la última que habrá para siempre. Siempre. Ever, ever, ever. ¿Espíritu? ¿Qué quieres decir? ¿Sale a escucharla en japonés? ¿Qué va a pasar? De otro día tal vez. Shh, silencio. ¿Quién eres tú? Soy el espíritu de... ¿Cómo es que nunca me había percatado antes del detalle de que aquí... A ver, déjenle subo el brillo. De que aquí aparecen las pezuñitas delanteras de Luna. Nunca había notado el detalle de que aquí aparecen las pezuñas delanteras de Luna. Yo pensé que nada más estaba toda cubierta por la capa. Nunca me había percatado de este pequeño detalle que aquí aparecen las pezuñitas delanteras de Luna. ¿Quién eres tú? Soy el espíritu del día de la víspera de la fogata. ¿Estás aquí Jefe de para Dark Souls, mostrarme a cómo huevo. serán las futuras vísperas de la fogata? No, pues ya no habrá Cuando más entras por vísperas equivocación a de una la batalla de fogata jefe. para mostrar. ¿Por qué no? Tendrás éxito borrando la celebración, tal como querías. ¿Y qué pasará? Veo un viento frío venir. Veo días sin diversión. Veo un futuro hecho por ti. Veo un camino y no es para ti. Esta no me está gustando tanto como las otras, ¿eh? Es porque es negra, ¿verdad? Para los sueños realizar. En tus días solo
star and try Habrá esperanza when si there's no riñas. hope. Ya nada se va a cumplir. Ningún Qué buen especial y es la primera vez que lo veo. ¿En serio, Kira? Esto es por ti, Snowfall Frost. El futuro Is fue a cold nightmare. ¿Wendigos? They are real. Es solo una tonta I thought this historia was a para shoulder. otros. Son demasiado reales, Snowfall. Y tus And your actions let it permitirán to su return. regreso. El The future de Equestria. estará cubierto de una manta eterna de nieve. No, yo nunca quise que esto pasara. No lo entendía. No veía lo importante que era la víspera de la fogata. Por favor, espíritu, no he lanzado el hechizo aún. Aún tengo tiempo. Lo siento. Aún hay tiempo. ¡Oh, cielos! Snowfall Frost. No sé ustedes, pero a mí se me hizo muy flojo que en la historia metieran a los mismos, exactamente los mismos personajes. Pero de eso se tratan este tipo de parodias. Estaba equivocada antes. De la, Sobre la este víspera tipo de la fogata, parodias, No se trata solo de canciones y regalos. este tipo de parodias del cuento de Navidad de Charles Dickens, siempre se trataron de eso, de poner a los personajes de la serie en los papeles de los personajes de la novela de Charles Dickens. Las canciones y los regalos se tratan de celebrar a los ponis en nuestras vidas. Los ponis a los que deberíamos escuchar más seguido. Nuestros amigos. En el especial de los Looney Tunes, de referencia al cuento de Navidad, ponen al Pato Lucas como el avaro Scrooge. En el de Mickey Mouse ponen a Tío Rico McPato como el avaro Scrooge. ¡Wow! ¿Una uña de dragón? Ah, gracias. ¿Qué onda, chavos? ¿Qué tal, Tenía Nina algo de Galáctica? prisa. Prometo esforzarme más. ¿Bromeas? Nadie me había dado una uña de No, dragón no conozco esa antes. novela. ¡Es genial! La de un cuento de Navidad es la de Scrooge y los tres fantasmas de la Navidad del pasado, presente y futuro. Es un clásico de todos, te digo. Toda caricatura que se respete tiene un especial de Navidad haciendo parodia al cuento de Navidad. Y de eso se tratan esos especiales, de poner a los personajes de la serie en los papeles de los personajes de la novela. Ven a tomar algo de ponche. Y desde entonces siempre se dijo que en las celebraciones del Día de la Fogata... El clásico de los fantasmas de Snowfall Navidad, era la más exacto. festiva de Scrooge, perdón, se me confundió. En fin. Se me lengua la traba. Bueno, eso es todo. Gracias por dejarme leerte la historia. Mejor ya vete a descansar. Spike y yo vamos a bajar. Y si tú quieres, también nos puedes acompañar. Bienvenida a la fiesta. Feliz víspera de la fogata, Starlight. Feliz víspera de fogata, Twilight. La víspera de la fogata. El más épico fue el de la princesa Luna, sí. Un cuento que escuchaste ayer. Todos la primera vez que en ese capítulo se orgasmearon al ver a la princesa Luna ahí como el fantasma de la Navidad futura. Pero el presente aquí está y mucho no hay que Todos los bronies se volvieron locos al ver a Luna como el fantasma de las Navidades futuras. Más que nada porque después de poner a Apple ya como el de las Navidades pasadas y a Pinky como el de las Navidades presentes, se esperaban que el de las Navidades futuras fuera alguna otra de las Main Six. De hecho, se esperaba que el de las Navidades futuras fuera Twilight, porque era la única Main Six que todavía no aparecía en el cuento. Todas habían aparecido. Y cuando vieron que era Luna fue de... a huevo. Lo mejoró de golpe. Tiempo es de celebrar. El día de la fogata llegó. Todos juntos celebrar. El día de la fogata llegó. No hay que esperar, ya hay que celebrar y disfrutar. El día de la fogata llegó. Ese capítulo me tocó verlo en Discovery Kids, pero era la parte final.
Otra cosa curiosa de este capítulo es que este capítulo cuando se estrenó en marzo de 2017, este capítulo se estrenó en marzo de 2017 y todos cuando vieron que era un especial de Navidad fue de como de, a ver qué tal está, pero raro un especial de Navidad en marzo, ya, pero en cuanto se acabó el capítulo todo fue de, me callo, fue de los mejores episodios de la serie. Luna, sí se presenta en tu sueño. Es en realidad el sueño como el búho cósmico de Hora de Aventura, ¿no? Algo así, es como el búho cósmico. Feliz día de la fogata, banda, a huevo, en septiembre. Ahí está Jesucristo. Luna, la licornio cósmica. Capítulo para mí 8 de 9. Como ustedes quieran, les digo que a mí no me gusta poner calificaciones porque como que no... Como que es una forma bastante básica para calificar un episodio. Qué recuerdos, la verdad sí. Este capítulo, en cuanto lo vi por primera vez, me encantó a todas formas. Las canciones, les digo, mi favorita es la de Pinky Present. Present, always filled with presents. Blanc, ¿viste que ya está Jesús? No mames. Versión funny, no mames. En la G5 no hay idea de la fogata. Que yo sepa, no han metido nada de eso en la G5. Blanc, ya que es el día de la fogata, ¿me regalas una figura de cristales? No mames, Sabina. I'm Twilightlicious. I'm Twilightlicious. I'm Twilightlicious. I'm Twilightlicious. I'm Twilightlicious. I'm Twilightlicious. I'm Ahora, a ver el capítulo en inglés, God. ¿Para qué? Lo acabamos de ver en español, ¿para qué lo vamos a ver ahorita en capítulo en inglés subtitulado? Si quieren pongo la canción de Pinky's Present. ¿Por qué? Porque me encanta esa canción. Always feel... Estuvieron bastante bien las canciones en latino, La de Luna no... La de Luna nunca me gustó del todo en latino. Y la de Pinky es la primera vez que escucho la de este capítulo de Pinky en latino y estuvo bien. Pero la de Luna no, la de Luna como que le faltó un poquito. El remix de la canción. No, ya les he comentado que realmente nunca me gustaron los remix que hacían de las canciones de la serie. La mayoría de las canciones de la serie siempre las preferí, las originales, a los remix que hacían en el fandom. Nunca me gustaron de todo los remixes que hacían. Hola, buenas, ¿qué pasó? Nada, ya acabamos de ver el capítulo. Nada más vamos a ver la canción de Pinky, porque nada más. Don't you mean Present. like the time? No! Toys, heartwarming dolls. You want a cupcake? Okay, Presents. All of the pointless things that ponies waste their time on. Oh, Snowball. It's not what the gift is that matters. It's what the gift means. It doesn't mean anything. It's just stuff. Exactly. Sometimes a cupcake means I love you. Or a toy means hi, how you doing? And sometimes the book means your name looks En Twilightlicious, Nina Galáctica, ahora es Twilightlicious. Well, scarf usually means you look cold. That one's easy. I don't understand anything you're saying. Shh, silencio. What's happening to you? My spirit heartwarming princess is going off. That means a song is coming on. Buenas tardes, chicos, pero si ya es noche. Take a look at everything around you, all the smells that surely will astound you. Open up your heart, it will surround you in the magic of heartwarming news. The little things that make it better. Little ponies spreading cheer. Give a toy a hug, a sweater. Memories that last all year. The presents always filled with presents. Large, medium, and small. Sometimes Sometimes the more important things. aren't very big. Se nota el presupuesto. Después del tema que vamos a ver, Blanc. Nada, será todo por hoy. Tun, tun, tun. What a party, there's so much to see here, can't believe you didn't want to be here. You'd have had a blast, I guarantee. Here, this is the spirit of heartwarming news. Cider's flowing, This is living. come on and feel the beat. Life is better when you're given. Each time you do
The presents always filled with presents. Come on, open your eyes. Spend time with ponies just like you and watch your spirits rise. The Presents always filled with presents. Take a look around. The reasons For the holidays, it's quite easily found. Yeah, the reasons for the holidays, it's quite easily found. And the reason is to be with your friends. And the reason is to be with your friends. Esta parte de la toalla se ve bien adorable. Your friends. And the reason is to be with your friends. Otra vez. With your friends. And the reason is to be with your friends. Una más y ya. With your friends. And the reason is to be with your friends. What? You know you're doing your Pinkie Pie voice, right? Mira, stream, el mensaje verde. It's not. ¿Cuál mensaje verde? So, what happens next?